ni igihe cy'iwacu uyu munsi, ni igihe cyo guhindura ibintu, ni igihe cyo guhindura ibintu ngo bigende neza gusumba, ni igihe cyo kuzamura ibyazamye, ni igihe cy'uko ibitakunze bikunda, ni igihe cy'uko igihugu rero giheza ukavuga uti ngomba ndagihindura ic'amata n'ubuki, kuko ntivyikora. Tubwiza kukibungabunga, tukagiteza imbere, tukagifata neza ico gihugu c'isezerano. Erega ayo mabuye y'agaciro Umukama tubwira nitwe tubwiza kuyimba, tukayadandaza, tukayahingura, tukayahereza murundi kwisahani kugira bishikeyo. Hari umuntu abwirizwa gukora. Igihe cuno munsi ni wewe uhari, sije ndahari, naho vyogenda gute sindagusunika ngo ndahaje, ndakwiteze ko ubikora. Uwo n'umurundi wari wese yobivuga. None nihagera hasigaye imyaka 14 tugashika mu 2040, ni 14 gusa, nituzomara mare kandi vyaratanguye. Mbega tuzoba tugezehe? Ahubwo nyene muratubwira twebwe bato bato ico bisigura igihugu cifashe. Iryo jambo risigura iki kuri nyokuru? Risigura iki muhira ku mutumba? Tumenye ico turindiriye, tumenye neza aho tuzoba tugeze, tugira ico twitega. Ataco twiho kwitega naho nituzomenya ko twahomvye. Muratubwira ivyo tworindira, tumenye ico abarongozi bacu twobitega ko, tumenye nico tubabaza. Twebwe ku mitumba turakene kumenya tuzoba tugeze muri ico gihe. Hazoba hahindutse iki? Tuzoba tubayeho gute? Twitega iki? Ikindi naco muratubwira ico mudusaba kugira natwe tujemwo, dushiremwo natwe, dushiremwo inguvu. Itarenta zacu turazifise, umwe wese ku rugero rwiwe, natwe dushiremwo iziwacu. Erega tutagiyemwo muzava mutubwira ngo ntaco twabafashije. Tubwira aho tuzoba tugeze, mutubwira ivyo mubwirizwa gukora, mutubwira ivyo tubwirizwa gukora, duheze tuje hamwe. N'ivyanka tuze twite ku mwikomo twese, n'ayahandi turabarindiriye. Ico gihugu twumvise ciza, ico gihugu c'amigezi, ico gihugu c'amasoko, ico gihugu c'ingano n'amasaka, c'amavuta n'ubuki, c'amabuye y'ubutare, kimeze gute neza na neza muri 2040? Mu majambo twumva kizoba kimeze gute? Muzoba mudufashije kandi bibandanije kutubibona. Barya abantu mwaduhaye ngo baturongore, barya batware dufise, mbere bamwe nabo twitoreye twizigiye yuko bazodutwara batujana aho hantu. Barya abakozi tumenyereye mu biro, babandanije kurya tuzi bakora. Ivyo bintu none mwumva bizoshika? Bamwe muri bo ngo basigaye bonka. Iryo jambo rirateye ikigongwe ngo igihugu kirabonkeje. Akani gashasha nta nuzi yo kazananye. Ngo igihugu kikonkeje wo nkunyarutsa. Muramaze kuvyumva. Iryo jambo rirateye isoni, rirababaje mu gihugu nk'iki cacu. Mukabona kiratemvye, muramenye iyo vyazananye. Bazabonsa ari benshi batagaburira iyo nka, utunyana two tuzoba twarapfuye kera. Iyo mvugo siyo, mbere ntaho nusubira no kuyikoresha muri buno Burundi. Nico gituma byari bibereye ko haba impinduka mu mitwe yacu, mu mitima yacu, mu bwenge bwacu. Harageze ko abarundi bose kugira ngo ico gihugu twumva tuze tukibemwo mu mutekano n'amahoro. Ayo mata n'ubuki tuyashikire. Harageze ko tuva hasi twese tugahagarara, tugahinduka, tugahindukira, tuti naho tumenyere kubikora sivyo, naho tubikora uku sivyo. Imyaka 40 mu bugaragwa yaraheze, imyaka 40 mu bugaragwa yaheze. Reka twinjire mu gihugu c'isezerano. Imyaka y'ukomorwa n'inzoka mu gahinga yaheze, reka twinjire mu gihugu c'isezerano. Imyaka kuryamana mu gahinga yaheze, reka dukore, dutungwe n'ivyo twakoreye. Imyaka yo kwama duhangayitse dutinya ibihugu by'Abafilisti, by'Abagoriyati n'abandi yaheze, reka dushike mu gihugu c'amahoro n'umutekano. Harageze ko tujabuka Yordani, twinjire mu bihe bishasha, le temps du changement de mentalité, kugira ngo byukuri dushike muri ico gihugu c'isezerano. Dufatiye kwirira ijambo ry'urufatiro
muze tuzirikane dutegere ingene ijambo ry'Imana naryo nyene ridusaba gukora mu kuri ngo twubake igihugu c'amata n'ubuki. Dukore mu kuri twubake igihugu c'amata n'ubuki. Ngiri jambo ngiye gushimikira ko muri kano kanya. Ijambo ry'Imana twumvise turisanga kwa Matayo kigabane ca 25 kuva ku murongo wa 14 gushika kwa 30. Nyene cubahiro mu gihugu cacu c'u Burundi n'umutambukanyi wanyu. Ubahwa mwese bene icubahiro mujejwe amabanga hambaye mu nzego nkuru z'igihugu. Mwebwe mwese mwemera Imana mukuraniye hano muri kino gisabisho. Tugire Kristu. Tugire Kristu. Imana se umukama wacu Yezu Kristu nihezagirwe yo yaduhaye gusubira gukoranira hano mu mpera z'umwaka ngo twikengurukire ku vyiza vyinshi twagabanye, tuyisaba imbabazi no kuvyo tutaranguye neza, tongere tuyihereze uyu mwaka ugiye gutangura. Ivyo umukama yatugiriye n'agatangaza, turi mu kanyamuneza. Ico gituma dushaka gushima bivuye ku mutima. Naho tutigenjeje neza, Imana ntiyadukuye kwijisho, ahubwo iduhaye guheza uwo mwaka turi bazima. Itwongeye umwanya ngo twinagure, itwongeye iminsi ngo twisubireko, itwongeye kubaho ngo twige kubana, yatwongeye ijambo ngo twige kumviriza abandi. Uwo mwaka kuri benshi wabaye mushasha, na cane cane ku ndongozi zacu zivyagiye ngaha. Wabaye mushasha ubona ko hana amatora yatayemwo, maze benshi bagashimwa canke bagasubira gushimwa, bagashingwa amabanga mashasha, bagashirwa mu bindi bibanza kugira ngo bazamure ivyo biba vyarazamye, bateragire bimere, bavomere binage, babinagure, natwe abene gihugu turonka amata n'ubuki. Si ivy'abantu ni Imana ibigira, ko kuva na kera niyo yamanye umugambi ku bana bayo. Aha Uburundi n'ubw'Imana niyo ibufitiye umugambi. Kumwe ko abanyisirayeli Imana yarangurira umuhango yemere kuva na kera basekuru babo. Dusozera uyu mwaka turiko turinjira mu mugambi muremure w'igihugu, udusaba kuraramura amaso, tukaraba kure, tukiyumvira n'abataravuka. Turaheza twibaze muri kino cigwa ko twiteguye koko gukomera muri uwo mugambi. Imana itwemera kutwinjiza mu gihugu ciza, c'imigezi, amasoko n'amariba y'amazi yiburuka mu mibande no mu misozi, igihugu c'ingano n'amasaka, imizabibu n'imitenahi, imirimoni, igihugu c'amavuta y'imizeti n'ubuki, igihugu bazofunguramwo ivyo kurya atawubibagerera, igihugu atana kimwe kizobura, igihugu kirimo amabuye y'ubutare n'imisozi tuzokwimburamwo umujumpu. Ngo bazofungura bahage, bahezagira umukama Imana yabo kubera igihugu ciza yabahaye. Ico gihugu dutegerezwa kugikorera kuko yaduhaye ingabirano dukeneye kugira ngo tugiteze imbere. Muzere muri kino kiyago dushimikire kuri ano majambo atatu. Ubwa mbere, ico Imana yemere igihugu c'Isirayeli. Ubwa kabiri, ibisabwa kugira ngo winjire uragame muri ico gihugu c'isezerano. Ubwa gatatu, ico twokora kugira ngo turambire mu mahoro mu gihugu ciza ngaha i Burundi. Ubwa mbere, ico Imana yemereye abanyisirayeli aho yabemereye igihugu c'isezerano. Bavukanyi dutangure turabire hamwe ibiranga igihugu c'isezerano. Imana yemereye igihugu ca Kanahani abanyisirayeli nk'igihugu ciza cane, igihugu c'amata n'ubuki. Bimwe bimwe twokwibutsa dusanga mu ijambo ry'Imana biranga ico gihugu ni nk'ibi. Ubwa mbere, Imana niyo itanga, niyo itoranya abayo ikabaha igihugu. Imana niyo itanga igihugu, nirongora igashiramwo abana bayo muri ico gihugu, niyibigira, niyibikora. Abanyisirayeli si igihugu bagwaniye, si igihugu baharaniye, ntibakironse kubw'inguvu zabo, ahubwo ni igihugu bagabiwe n'Imana, n'ingabirano. Ni igihugu batoranijwe nayo, heritage. Imana yabwiye Ibrahimu iti
abazokwamukako nzobagabira kino gihugu. Igihugu c'Isirayeli yari ingabirano y'Imana ku bana bayo. Ubwa kabiri, igihugu c'Isirayeli ni igihugu cimbuka canke cimbuka cane, une terre fertile et abondante. Igihugu c'isezerano muri Bibiliya ni igihugu cerekanwa nk'icimbuka cane, aho imfungurwa ari nyinshi bakaronka n'umusesekara. Ni igihugu gitemba amata n'ubuki, igihugu c'ubworozi amata, igihugu c'uburimyi ubuki. Iruhande y'ibihugu vy'ubugaragwa barimwo, Imana yabemereye bobo igihugu cahezagiwe kigwa imvura ikavomera imirima. Iti nzobaha imvura mu gihe cayo, isi izokwimbuka, ibiti vyo mu mirima vyama ivyamwa, muzosekura ingano gushika kwiyamura ry'imizabibu, iyamura ry'imizabibu naryo rishike kwibiba. Muzorya ivyo kurya muhimbe, kandi muzoba mu gihugu canyu mu mutekano. Igihugu Imana yemera si igihugu c'inzara, igihugu Imana igaba ni igihugu cimbuka cane. Bwa gatatu, igihugu c'Isirayeli Imana yemereye abayo ni igihugu c'umutekano n'amahoro. Igihugu c'Isirayeli nicagamburukira Imana, izobaha amahoro, umwagazi w'impene usigara ubana niyahora ari ntambwe. Yabemereye amahoro nyayo, ugutekanirwa mu babo no mu vyabo. Imana yababwiye iti muzoba mu mahoro mu gihugu canyu, nzosasagaza amahoro mu gihugu, mwiryamire atankomanzi, nzozimanganya mu gihugu ibikoko bigira nabi, kandi inkota ntizosubira guca mu gihugu canyu. Imana yabemereye kwirukana ibikoko byose bikaze, gutsinda abansi babo, kugira ngo babeho mu mahoro muri ico gihugu yabatoranije. Imana ntigaba igihugu c'intambara, igaba igihugu c'amahoro n'umutekano. Ubwa kane, igihugu Imana yagabiye bene Isirayeli ni igihugu gifise imbibe. Igihugu Imana yemereye Isirayeli cari gifise imbibe zitomoye. Igihe ca Ibrahimu Imana bivuga muri rusangi, ariko buke ratevye iratomora aho gihera naho giherera. Iti kuva kuri Dani gushika kuri Berseba, no kuva kuri Mediterane gushika kuri Yorodani, ngico igihugu ndabagabiye ni igihugu canyu. Igihugu c'Imana kirafise imbibe, kandi babwirizwa kucakira no kukibamwo bakacuzura kuva aho gihera gushika aho giherera. Ubwa nyuma, igihugu c'Isirayeli Imana igaba ni igihugu c'isezerano ryo guhinduka bakamenya Imana koko. Igihugu co guhinduka, kwemererwa igihugu ntibigarukira ngaha kw'isi. Imana aho yabagabira igihugu ntiyashaka ngo baze babe kw'isi biherere kw'isi. Imana yashatse kubemerera ubuzima budahera mw'ijuru. Igihugu cera ndabazoragwa mw'ijuru ni ingereranyo y'igihugu nyaco bazobamwo ubuzima budahera. Igihugu c'isezerano ni igihugu tuzobamwo imyaka itazohera. Imana ntitanga ibihera, Imana ntitanga ibisaza, Imana ntitanga ibitituka, idushakira ubuzima hamwe nayo mw'ijuru. Iki gihugu co ngaha kw'isi turwanira ni mburi y'igihugu nyaco dukwiye kurwanira gusumba. Ingene twiruka ngo tube kuri ino si, twabwirizwa kwiruka gusumba ngo tuze tube mw'isi itazohera. Ingene twiruka turondera ubuzima kuri iyi si hera, twabwirizwa kurushaho kurondera ubuzima mw'isi nshasha itazohera. Aho hantu Imana izohanagura amosozi ku maso y'abantu, urupfu ntiruzoba rukivugwa, nta kigandaro, nta mubabaro, nta marira azoba akihaba. Nico gituma ataco vyomarira umuntu gutunga ivy'isi vyose arasha umutima wiwe. Nico gituma ataco bimaze kwiruka kuri ino si, ugasanga umuntu arinze ahenuka atigeze arondera iyo yariko araja hariya aja mw'ijuru. Kuko Imana ntituraga ubuzima butituka, ubuzima bukuvako umwanya muto. Imana ituraga ubuzima buzokwamaho. Ngivyo ibintu bitanu twotora mu ijambo ry'Imana muri vyinshi biranga igihugu c'isezerano, igihugu Imana igabira abana bayo. Ubwa kabiri, kugira ngo ico gihugu bacinjiremwo baragame
hariho ibisabwa, les conditions d'accès à la terre de promesse. Kugira ngo umuntu agishikemwo bisaba iki? Imana iratugabira, mugabe ikadusaba kwitegurira iyo ngabirano, kuraba ko tubereye iyo ngabirano. Iyo ngabirano Imana itanga ntibayakira bayayata, so gusemagura amasoro. Ce n'est pas un droit absolu. Kugira abanyisirayeli bakigabirwe bategereza kugororokera Imana, kugamburukira Imana. Ico gihugu kizobaca mu myanya y'intoki nibasenga ibigereranyo, la prostitution sacrée, ugusenga ibimana by'ibipagani. Nimwaza gupfukamira ivyo bimana, ico gihugu kizobaca mu myanya y'intoki. Ico gihugu kizogenda nimwasenga ibigereranyo, nimwagendera mu karenganyo. Ariko kandi nibisubirako bakigaya bakagaruka ku Mana, Imana izokibasubiza. Nihagera bagaca bugufi bakemera gusaba ikigongwe, ico gihugu Imana yabatse izoheza ikibasubize. Imana rero yonyene yarashinze ibisabwa kugira ngo ibegurire bwegu koko ico gihugu kibe rwabo bwite. Icambere nukwemera Imana no kuyigamburukira kugira ngo twinjire muri iyo si tuvuga, ico gihugu gishasha c'isezerano, ico gihugu twarindiriye turondera. Dutegereza kwemera Imana kandi tukayigamburukira, la foi et l'obéissance. Kugira rero kitwegukire, kugira abo banyisirayeli ico gihugu kibegukire, Ibrahimu yasabwe kwemera mu ntango, emera ico Umukama akubwiye, kwemera ico Imana ivuga. Iri jambo rirakomeye cyane, sukuyivuga mu izina ngo turahejeje, sukuyumviriza tukayitega amatwi tutabikoze. Dusabwa kwisubirako, tukareka gukora ibihushanye n'ishaka ryayo, tukareka gukora ibihushanye n'ivyo Imana yacu ishaka. Aho rero tuzoshika muri ico gihugu. Kwemera Imana sugusenga mu kivunga, sukuvyerekana mu buryo buboneka gusa, nukuvyerekana ahubwo mu bikorwa byo guheba akarenganyo, nugukora amabwirizwa y'Imana. Hari inyifato zituka Imana, zitera akagera Imana, mbere bamwe bakigenza nk'uko womenga Imana ntayiriho, abandi bakigenza nk'uko umengo nibo Mana. None tuzoja muri ico gihugu gute kandi Imana twarayisubirije tukaba Imana mu kibanza cayo? Kwa kundi kwa abavyeyi bacu ba mbere yaciye ibirukana mu murima yari yabaremeye. Kwemera Imana no kuyigamburukira. Mbega abarundi turemera Imana koko? Mbega abarundi turemera Imana mu buryo tubayeho? Mbega abarundi wo twihweza turemera Imana tukayigamburukira? Nimba tubikora, aho rero twizigire kwinjira muri ico gihugu, kujabuka Yorodani tukinjira muri Kanahani. Ubwa kabiri, igisabwa nukudatakaza umwizero be no kurinda, le courage, kurinda. Ukwemera Imana kwamye ari kirwanisho gikomeye. Ukwemera Imana kuva kera muri Isirayeli nico kigwanisho bari bafise. Ibihugu byinshi vyamye vyambaza Imana mu bihe bigoye, kandi Imana yamye batabara. Bimwe turabisoma muri Bibiliya, ibindi tukavyumva muri kahise kavuba. Gusenga sumugigwa, gusenga sukutugora, gusenga sukutugobera, gusenga sibirori. Nibive mu mutima koko, tugira ico dusaba, tugisabe kivuye ku mutima, tugisabe duhinduka, ico dusaba kizoba. Mugani twabisaba ku majambo gusa tutavyemera, tudashaka ko duhinduka, ico gihe bihinduka ibirori. Ininiva barasenze, barambara amagunira, barasondesha n'ibitungwa, basaba Imana ngo ibagirire ikigongwe. Igihugu carakize, kandi babigize igihugu cyose bivuye ku mutima, maze igihugu kirakira. Yeruzalemu vyagenze uko, basagirijwe n'abansi, bagasenga bivuye ku mutima, igihugu kigakira. Bivuye ku mutima, igihugu kigakira. Hariho igisagara citwa Rennes mu Bufaransa, 1357
byagenze uko nyene, igisagara Imana irakirokora kubera cose caviriye hasi rimwe kigasenga. Igihugu ca Lyon mu Bufaransa amajepfo nuno munsi baracibuka ico gihe hari mu 1643 hateye akaranda kariho karamara abantu kivira hasi rimwe igisagara, barasenga barambaza umuvyeyi Bikira Mariya bati dutabare turahonye. Igisagara carakize kuko baviriye hasi rimwe bose bagasenga, Imana iraheza irumviriza amaborogo yabo. Igisagara ca Dunkerque mu Budagi vyagenze uko nyene, eka na bimwe bita la chute du mur de Berlin burya vyagenze uko nyene. Habaye igisabisho gikomeye, abantu basenga ijoro n'umutaga, Imana iheze bakora ico gitangaro. Ugusenga kw'igihugu mu bibazo yarabaye kuvana kera, inyishu y'ibihugu vyemera Imana bivuye ku mutima. None mu gihe kigoye kurya igihugu cagurukira rimwe kigasenga kandi Imana ikabibona ikabikora, nuno munsi birakunda. Inyifato dusanga aho hantu hose bahuriyeko, mu ivyo bisagara vyose inyifato bahuriyeko tubisomye muri kahise ni zitatu. Ubwa mbere ni ukwemera Imana mukuri. Abo bantu ntibabigira nk'ibirori, babigira kuko bavyemera mu mutima wabo, bakemera ko ivyo bakora bavuga bishoboka, bakwemera ko Imana babwira yumva, bakwemera ko Imana babwira ifise ububasha, bagaheza bakayisenga. Rero ubwa kabiri kwari ukugaya ibicumuro bakoze, bagasaba imbabazi. Ugugaya igicumuro wakoze ukabigira kubw'inyungu z'igihugu, kugira ngo igihugu kiveyo, ntigihitanwe n'umwansi, ntigihitanwe n'amahano, ugafukama wewe kubera uziko niwigaye ukisubirako, Imana iheze ikumviriza igisabisho c'igihugu cayo. Nuko bagira umwe wese akisabira ikigongwe, bose bari kumwe bagaheza bagasenga, Imana ikagira imbabazi, ikavyura impuhwe, igaheza ikabakiza. Ica gatatu nuko babigira baciye bugufi, bimwe bivuye ku mutima, bagapfukama. Erega iyo umuntu yumva ari Imana yopfukamira ikindi giki? Biragoye ko twoca bugufi mu gihe twumva turi bakuru banini cyane. Kugira dusenge bivuye ku mutima bisaba guca bugufi, ukaja muhira ugapfukama, amavi agashika hasi. Ijambo adoration rishigura gukoza umunwa hasi, gukubita inkoro hasi imbere y'uri Imana kuri wewe. Ivyo nivyo vyamye bikiza ibihugu, bose bemeye bagapfukama, bakemera ko bari ubusa imbere y'Imana, bagatakambira igihugu, bigizwe n'indongozi birakiza. Nguko uko tubisanga muri kahise, tubisanga abandi bamye babigira. Kugira natwe ibisabisho vyacu bishikira Imana, dusabye kuyemera bivuye ku mutima, kwicisha bugufi no guheba akabidukora. Ahandi ho ibisabisho vyacu biraruhisha Imana, biranditse mu ijambo ry'Imana. Ica gatatu gisabwa ngo dushobore kwinjizwa koko muri ico gihugu, nukudahemuka no kugendera ubutungane mu maso y'Imana, la fidélité et la justice. Imana yacu, iyi Imana turiko turavuga hano, iyi Imana Uburundi busenga, iyi Imana y'abasokuru, iyi Imana ya Ibrahimu na Isaki na Yakobo, iyi Imana ntibangikanywa. Notre Dieu est jaloux. Imana ifise ishari rikaze, irashavura, igashavuzwa na twebwe mu gihe turiko turayihindurira, tukayibangikanya, tukayisubiriza. Kugira abanyisirayeli baragame mu gihugu yabagabiye, basabwe kudatirigana na gato ngo bayishayeko. Nico gituma cazira kuja gusenga ibimana vyakozwe n'abantu. Handitse ngo bishitse ko wibagira Imana yawe, ugakurikira izindi mana, niwazikorera kandi ugakubita inkoro hasi imbere yazo, ndabikurahiye uyu munsi ko muzotikira nk'ibihugu Mukama yatikije imbere yanyu, niko muzotikira kuko mutumvirije ijwi ry'Umukama Imana yanyu. Bishitse ko wibagira Imana yawe, ukihenda ugakurikira izindi mana, ukazipfukamira ukazita Imana, ukazizera ko ubuzima bwawe, ukazihereza ibyo uzishikanira. Hariho Imana uhora uvuga ukayita Imana, maze ukayihindukirira ukayibagira, ugapfukamira ibindi bintu. Kurya nagiriye ibindi bihugu, niko namwe nzobagirira
iryo ni ijambo ry'Imana. Aya majambo arateye ubwoba, aya majambo aradukebura akadukaburira gukunda Imana, kugaruka ku Mana. Umukama ntatinya kutugabisha. Abantu nibatagendera ubutungane, abantu nibarenganya bato bato, nibasenga ibigirwamana, ngo isi izobasuka hanze, la terre va vous vomir, niko handitse mu ijambo ry'Imana. Ico gihugu nzobaha kizobata hanze co nyene, nimwarenganya bato bato, nimwibagira ko ndi Imana yanyu. Kucinjiramwo rero bisaba kwitegura cyane, bisaba kwisubirako, bisaba kwemera guhinduka, tukaba abandi tukaba bashasha. Ubugira kane mu bisabwa nukwigaya no kugaruka ku Mana. Bavukanyi, igihe cyose igihugu carenga ku masezerano, Imana ntiyabihanganiye, ahubwo yarabirukanye. Kugira bakigarukemwo, bamye bakubita inkoro hasi, bakemanga kabi, bakemera ko bacumuye, bagasaba ikigongwe, bakagaruka ku Mana. La terre n'est pas un droit absolu, mais un don lié à la relation avec Dieu. Ico gihugu kivana n'imigenderanire ufitaniye n'Imana, kivana n'ingene ubayeho nk'uwemera Imana. Kugira Imana ikitugabire bya bindi byose twumva bibe gwacu, bivana n'imigenderanire dufitanye nayo, la relation avec Dieu. Abarundi tutigaye, tutikubisa gashi, tutuguruye amaso ngo tubone, twita ikibi ikibi, twita akarenganyo akarenganyo, ivy'abandi tuvyite ivy'abandi, tutabihevye ngo turabe kure, ivyo dukora byose bizotujana. Ico gihugu tugabirwa n'Imana dusange turiko turagisambura. Hariho impinduka zikenewe, hari impinduka zikenewe ku muntu umwe wese, kuva hasi gushika hejuru. Tugomba twinjire muri ico gihugu ca Kanahani, tugomba tujabuke Yorodani, mugabo hariho ibisabwa kugira ngo tuze turagame muri ubwo buzima bushasha, muri ico gihugu gishasha. Erega si bose bacinjiyemwo, erega si bose bashitse muri Kanahani. Tubwirizwa kuraba ko tubikwiye. Igice ca gatatu arico ca nyuma, mbega twokora iki kugira ngo turambire mu mahoro mu gihugu tugabirwa n'Umukama? Twokora iki twebwe ngahi wacu duheje kumva abanyisirayeli ivyo basabwa? Bavukanyi, nkuko tuvyumvise mu ijambo ryayo, mbere nejo twavyumvise mu gisabisho c'inkuka y'imisa catwinjije muri kino kiringo, ukumenya Imana si iciyumviro, ukumenya Imana si amajambo, ukumenya Imana si birori. Kuba twarashize Imana imbere twiyemeje vyinshi, dusabwa kubigendera bigaheza bikagaragara mu buzima bwacu. Turahiriwe ko dufise indongozi zemera ko Imana iriho, iyo ni intango. Zemera ko Imana ari Imana, ni intango ikomeye cyane. La première condition, la foi, kwemera ko Imana iriho. Nimba rero Imana iriho kandi ikaba ari Imana, bisigura iki kuri jewe? Kumbura ikibazo nyamukuru gihera ngaho. Nimba Imana iriho kandi ikaba ari Imana igaba byose, nkaba ndi umuntu muto y'ikiremwa imbere y'Imana, none kuva ubwo nca ndavyifatamwo gute nimba Imana ari Imana? Twebwe ngaho i Burundi rero, iki gihugu cacu biraboneka ko gikeneye impinduka mu buryo tubayeho, mu buryo dukora, ariko cyane cyane ni mu buryo twiyumvira kubu na kazoza. Ingene dutegera ivyubu, ingene twiyumvira kazoza, n'ingene tubaho ku munsi hari impinduka zikenewe cyane. Birabereye ko twohagarara tukaraba ko turi ku murongo wo, ko turi ko tujaho. Hari habiruka cyane bagakoresha n'uburyo bwinshi baja hatariho, bagakora cyane batujana hatariho. Birabereye rimwe rimwe ko umuntu ahagarara akaraba ko ari kwibarabara ryiza, ko ari kwibarabara ryo, ko ari kaja bukuruzi rwo, ko ari kwatujana mu gihugu co, na cyane cyane iyo uri imbere y'abandi. Haro byinshi twamenyereye bikwiye guhinduka. Turakeneye changement de mentalité, changement d'attitude, changement de comportement. Ko twinje mu mbona kazoza nshasha,
mwebwe mufise ijambo, mwebwe muturi imbere, mwebwe mushashaye ibibanza iyo amadekere yasohotse nuko mwebwe mutabimenya, ku ma WhatsApp ama message mukama na attention umuntu ashiramwe mu kuderura liste, kandi yurimwo kubisanzwe ububizi, mugabo ugasanga umuntu araba ko yohava yisangamwo par hasard, ukabona yuko ari ikintu gihangayikishije umuntu, mbere na tension ikaduga. Ako hantu murahibuka, tugashashara ibibanza, tugashima kudugaho turamutswa neza kandi na benshi. Mwebwe muriko mukora ibiharuro by'ico muzokuramwo mu myaka runaka, tudashitse iyo tuja, abarundi bazobagiriza ko mwabahemukiye, bataco mwabafashije igihe mwari muhari. Igihe muhari nubu haheruka gusohoka makete menshi cyane, ingingo zishinga ibibanza n'ababikoramwo byinshi cyane. Burya urya n'umuzigo, mbere novuga nti n'amagorwa, kuko abantu baguhanze amaso n'igihugu kinini cyane. Umuntu yovuga ati ndagowe kubera ejo l'histoire vous demandera compte. Ejo bazovuga bati ninde yarahari, ninde yarabijejwe, ninde yategerezwa kubikora. Igihe duhari nitwe duhari, nta wundi ahari, ivyo tujejwe nta wundi yobikora. Hari abandi bobishobora mugabo batabijejwe, naho babishoboye ntavyo bazoza gukora kuko sibo bahari. Nimba uhari ntubikore uhombeje igihugu cose. Nimba uhari ukabikora nabi barabibona, biraboneka, mugabo nta kundi bari bugire, kuko ntibokubwira ngo mbisa ndabikore, ubwo bubasha ntabwo bafise. Igihe rero kirahera, igihe niwe uhari, atacu umuntu akoze abacumuye kuri abo bantu bose yokoreye. C'est notre tour. None rero mu gusozera, bimwe twokora kugira ngo ico gihugu kibe koko gishasha. Mbere novuga nti si changement gusa, novuga nti ni revolution, no guhindura mu mpande zose, kuva hasi gushika hejuru. Ubwa mbere twiyumvira igihugu, tureke kwiyumvira twebwe n'imiryango yacu. Iyo mpinduka ndazi kwitoroshe. Twiyumvira igihugu, dufatire ku gihugu, référence pays, famille moi dufute, référence pays. Niko ibindi bihugu byateye imbere, niko ibindi bihugu byateye imbere. Ubwa mbere igihugu, jewe mboneramwo, je nziramwo, je ndonkeramwo. Ubwa mbere igihugu, duhagarike gukorera imiryango, dukorera igihugu. Passons d'une logique de survie individuelle ou familiale à une logique de développement national. Ako kantu ntikarafata mu Burundi. Ikibanza cyose kirimwe umuntu mu ndinganizo y'igihugu ntibakimushizemwe kubera impuhwe bamufitiye ngo abeho, si kubw'urukundo bamufitiye ngo abeho, ni kubw'urukundo bafitiye igihugu, ni kugira akorera igihugu. Birababaje kandi biri no mu nzego nkuru zimwe z'igihugu, kumva mission zifatwa nk'agashimwe, akaryo ko gufasha umuntu azoja kuzana ico yari yiteze, naho bipfira niho mubona tutavayo. Niryari hazobaho des missions patriotes sans commission. Inganda tujamwo tubanje kuriha ubumenyi dukuramwo zigahagarara, zigatangura nako. Amanama badatanga amahera ahubwo batanga ubumenyi. Amanama tuyajemwo kurondera y'ubumenyi. Mbere rimwe hari amanama tubona abakuru bacu baza kugurura, bikabagora ko baza, mbere ukabona kumengo ntibakorera igihugu, ukabona kumengo hari ikindi kiri inyuma, kandi bariko barakorera igihugu koko. Ico cyose dukora dukorere igihugu, twiyibagire dukorere abarundi, dukorere uburundi. C'est ça le patriotisme. Ico cyose dufise, ico cyose dukora, ico cyose tubitse, ico cyose twubatse, tukibone nk'intererano yo kubaka igihugu. N'ivyo dufise mu mufuko tubitegere nk'ivyubaka igihugu, atari ibyubaka twebwe gusa. Ubwa kabiri, tugororoke mu byo dukora, travail honnête.
mu Burundi muri rusangi nka twese dukora ngo tubeho, nka twese turiyungunganya. Mu gihe bose bahindukiriye kwikorera ivyabo, muraba urugero rwo kwikorera ivyacu uko rungana, hacabura abakorera guteza imbere igihugu. Il y a un conflit entre le travail comme moyen de subsistance et le travail comme base de développement. Aho hantu hari akantu kataryoshe na gatoyi, aho umuntu wese akora yirondera mu kazi, akumva ko akora yikorera, ari bake bariko barakora barondera guteza imbere igihugu. Harageze ko mu nzego zose dukomeza la qualité, hagatangwa n'ubushimwe kuva hasi, hagahagarikwa birondera, tukateza imbere akazi gakozwe neza, n'ababikorera utwabo bakabikora neza, n'abirimizi bakagomba gutera imbere. Abo bose bariyungunganya ngo biteze imbere, na cyane cyane ugwaruka bakabikora atari kugira ngo baronke amahera, bakaberuka ari kugira ngo bateze imbere igihugu, kuko ntibisa na gatoyi. Mu mutwe kuri bamwe bamwe ibiri yose ivyo, ingene dutegera akazi n'ingene bamwe bagakora ntibituma tugira aho dushitse. Abakoresha bo tuje imbere. Ubwa gatatu, gukora tukareka gutega amashi. Hariho benshi na cyane mu mihana iwacu, benshi baraba hanze baguma biteze urwego rwo hejuru ko ruzoza kubafasha ku mitumba, kubibakorera. Tugomba twiteze imfashanyo izana na hanze y'urugo, hanze y'umutumba, hanze ya zone, hanze ya komine. Kandi Imana yaduhaye igihugu ciza gitemba amata n'ubuki, none turindiriye nde? Ahubwo twese twokwiyungunganya iwacu kugira ngo duteze imbere ingo, imitumba, amazone, amakomine, aho nyene tutarindiriye abandi bazoza, maze bikaba ingendo ya bose. Ico gihugu kizoba vy'ukuri igihugu c'amata n'ubuki. Ubwa kane, kuva mu vya kera tugatera imbere. Abarundi turatinya guhindura ibintu, mbere bamwe bagafasha ngo ntibihinduke, bakabijamo ngo bigume uko vyamye. Isigeze kure, ariko kenshi turacari twege mu vya kera. Birakenewe gufata risque calculée, gutimba umuntu agatera imbere, akabiharura. Koresha ubu buhinga bushasha, tuve mu vya kera, twiyumvira ingene twokora vya bindi gusumba neza mu mwanya muto, ku buryo buke, bikazana vyiza gusumba bwa mbere. Dukoresha ubuhinga bwa none kuko buzodufasha cane kongereza umwimbu. Ica gatanu, discipline mu gihugu c'isezerano. Bavukanyi, kugira ngo imbona kazoza ntibura uririmbo ruhera haje rushasha, birakenewe gushika ku kazi kw'isaha no gutaha kw'isaha. Burya ntahari akagwara abaganga bataratubwira ico kavako. Gushika ku kazi kw'isaha no kukavako hageze, kugataha kw'isaha. Birarebereye kureka kwicara atacukora canke wikorera utwawe, hasi novuga amatelefone ingene asigaye yaradutwaye, akazi tukakabika. Kureka kuza kugurura amanama umunsi ugeze hagati. Abantu baza kugura amanama hirya no hino ugasanga baje saa 5. Uwo munsi ubupfuye, kandi mu gihe nk'iki turimwo cimbona kazoza nk'iyi, ivyo sivyo, kuko bica bituma ivyateguwe vyose bica bipfa. Mwoba mufashije cane mushitse ku isaha, bigatangura ku isaha, umuntu agashika kuco yarondera. Biri mu vyerekana ko twahinduye umurindi w'ibikorwa. Gusonera ibiringo, ibikorwa bitegekanirijweko, amadosi akareka kuvundira mubiri wacu, ico ni igicumuro kuba turindiriye. Gufata neza ivyo ku kazi avec responsabilité, transparence. Mu gihugu c'isezerano umwe wese yumva ko ari gwiwe, kandi akanka ntihagire ico mwononekarana. Gukoresha amahera y'igihugu n'umutima ukunda igihugu koko. Kwiga kugira planification, kumviriza abo musangiye ibikorwa, abagukurira n'abukurira. Umuntu hakugurira umutima abandi ngo batange intererano ku vyo akora. Ni intambwe mu bihe bishasha. Muri Korea y'Amajepfo, kugira ngo bashike ku rugero rw'iterambere rushimishije, hari hicivugo iwabo kivuga ngo le travail d'abord, le plaisir ensuite. Le travail d'abord, bimitsa akazi. Kwimika akazi, umuntu wese kuva ku mwana gushika ku mutama akimika ikitwa gukora akazi.
kandi akagakora ngo abone ko aronse ico yashaka kandi akironse kije gisa neza. Bikaba mu kwiyumvira mu buzima bw'abantu, ugasanga abantu barahindutse, bose bahindutse abakozi. Ico gihugu kiduga kiboneka. Ubwa nyuma, kubona kure. Kubona kure. Aho iwacu uravye uko turiko turagenda, uko twiruka ngo tubeho, uko turiko turakora, umengo tuja hafi. Ubonye ingene abantu bakora ukabihweza wiyumvira kugene bakora, urabona yuko arabiruka bataja kure cyane. Kuko iyo baja kure ntibari gukora uko bariko barakora. Iyo batuja mu kiringo cy'imyaka 50 imbere yacu, iyo bitongo naryiyumvira mu myaka 50 iri imbere ingene izo baringana, iyo abaho nkoreye nahiyumvira ingene mu myaka 50 hazoba hameze nkavyumvira ubu, uko nkora ubu siko nokora. Nico gituma habaho vision, bituma ture kuri kubu, idufashe kubona kure, maze umuntu ategurira bazoza aho bazoshikira. Ibihugu tuzi vyavuye hasi mu mwanya muto bigatera imbere, hari habaye impinduka mu mutwe w'abarongozi n'abene gihugu bose bakaraba kure bariko baraja. Kwiyumvira ufatiye kuri manda bisubiza inyuma igihugu. Nta vision ifatiye kuri manda ibaho. Birakwiye gufudika mu mutwe. Umuntu amaze gushikira ubutumwa ibikorwa, agaca akora rero akorera imyaka myinshi iri imbere yiwe, agashinga imigambi ifise izoboneka, izoranguka nyezina, ikazoranguka bwa nyuma muri ya myaka myinshi. Umuntu akagenda bukebuke. Bisaba ko hose haba imigambi miremire y'imyaka 10, 20, 30 mu mpande zose z'igihugu. Ugahimbagwa no gutegura uko abandi bazobandanya we uhavuye, aho bazobandaniriza, bakaza bandaniza aho uzobugeze, ukabasigira ikivi, bakazobandanirizaho ukivi kija kure, atari kivi kivuga ngo ndahejeje. Tukabahisemo, tukabasigira n'intumbero. Dutegekanye kubaka uyu munsi amazu, dutegekanye kubaka ibisagara, kubaka amabarabara, kugira amaprogrammes scolaires universitaires, amavuriro tubona tuzoba dukeneye mu myaka 30 iri imbere. Tuvyiyumvira ubu, tubitangura ubu, nkuko bizoranguka bazoba bakeneye mu myaka 30 iri imbere. Turabe ntitugwe mu mutego wa resultat immédiat, ibihugu ntibitera imbere uko. Burya gushikira vision ni igikorwa cyo kwamizako, ni igikorwa ca bose, kandi n'igikorwa c'abazi kurindira. C'est un effort constant, collectif et patient. Twiyumvirire abana bacu bagikura. Dutegurire abana bataravuka aho bazigira, aho bazovurizwa, aho bazogendeshereza imodoka zabo. Baze basange twarabateguriye byose, nabo babashe gutegurira abuzukuru babo niyo baba bakiri bariho. Iryo niryo terambere nyaryo, nico vision ifasha. Mu gusozera, nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu, bene icubahiro mwese, bene iteka, bubahwa mwese, turiko turakengurukira Imana muri no misi 3 kuri no mwaka tumaze. Kandi ijambo ry'Imana turiko turazirikana riradufasha cyane ngo twinjire muri ico gihugu ciza gishasha. Hari vyinshi twabonye twagaye uyu mwaka, umwe wese yisuzumye arabibona, kuko twese turi bantamagara. Hariho kandi vyinshi vyiza twaranguye, hariho nibindi tubona tugiye kurangura muri uyu mwaka uza. Iri jambo ry'Imana turiko turazirikana niritwinjize koko mu gihe gishasha, mu gihe cyo guhinduka. Maze kino gisabisho iyi minsi 3 izitumwe wese atahanye ijambo rishasha, ati kingiye kugihindura kugira ngo nshikane abo ndongoye, shikane abanyiteze ku ijambo muri ico gihugu c'isezerano. Naho ibintu bimeze uko biri, turashobora guhindura, turashobora guhinduka, tugahindura ibintu, maze n'abatubona bakatwigana bagahinduka. Umwera nuvi wanyu ukwira igihugu cyose. Tureke kubera intambamyi benshi bita ku rutare ngo twinjire muri ico gihugu c'isezerano. Erega bariho benshi bavunika ngo tube turuku turi. Rega hariho benshi barara barakora kugira ngo ibintu bimeze uko bimeze. None muze twifatanye nabo, dukore,
dufashanye twese ngo igihugu cacu kibe ciza kuko gusumba. Tureke kumira ku migenzo mibi, tureke kubandanya dukora ivyo conscience yacu tubwira ko ari bibi kandi twumva ko bose babigaye. Tureke kurya indya y'umugayo, iciza nico kwamaho. Kora ku buryo tuzokwama twibuka, tukwibuka dushima. Gerageza utere mu mutima w'abagukikuje